Ahora vamos a hablar de un tema lindo, que es bruxismo, ¿no? Un tema de bastante ambiguo, pero más que nada para que veamos, ¿no?, el concepto que nosotros tenemos de bruxismo en la escuela, ¿eh? Que eso es importante, ¿eh? La visión de la RMP en el bruxismo. Eso es lo más importante de todo, ¿no? Vamos a hablar. En el tema les puse el gran tabú de la odontología, porque verdaderamente el bruxismo es un tabú. Hay unas diferentes formas de verlo, unas diferentes formas de enfrentarlo, de tratarlo, el bruxismo. Y bueno, yo considero que una, una cosa importante es poner orden en el tema, y es lo que voy a tratar de hacer hoy con nosotros en la escuela, para que todos tengamos la misma visión, ¿eh? La misma visión de... Yo ahora he lanzado un curso sobre esto que se llama bruxismo, ¿no? Lo lanzamos en la aplicación y en otros sitios. ¿Por qué? Porque es importante eh, entender las diferencias que hay entre la visión que tenemos del bruxismo. Bueno, muchos de ustedes conocen verdaderamente lo que es la visión nuestra, pero bueno, vamos a repasarla, a repasar el tema, para que eh, podamos, más que nada, clarificar. Después, cuando terminemos, si hay preguntas, yo voy a dejar un tiempito para las preguntas y cada uno levanta la mano, yo le hablo el micrófono, así no se crea confusión, porque cuando hablamos así en el webinar se permite hablar la voz y demás y se hace mucha confusión. Entonces yo por eso permití cerrar la voz a todos, hablo yo y al final si hay preguntas, pues bueno, pues ahí vamos a hacer un poco discusión del tema y hablar entre nosotros, ¿eh? Bueno, el bruxismo indudablemente es el gran tabú, ¿eh? Hay unas diferentes teorías del bruxismo, teorías de qué es el bruxismo, se crean confusiones y demás, ¿no? Entonces yo he tratado de hacer esta presentación simple, ¿no? Es una presentación muy simple. Es una parte del curso que hice de bruxismo, una parte pequeñita del curso que hice de bruxismo, y la quería compartir con ustedes porque es lo que vamos a difundir en el mundo, la idea de la escuela, ¿eh? Y sirve también esto inclusive para pacientes, ¿eh? Porque el paciente también tiene una idea muy equivocada porque hay una información muy, muy mal, según mi opinión, muy mal entendida de bruxismo, y el odontólogo mismo le genera miedos y demás. Entonces, los conceptos básicos de bruxismo. Pero para hablar de bruxismo hay que entender primero sistema craneofacial. Si nosotros no entendemos sistema craneofacial, nunca vamos a entender lo que es el bruxismo. No hay ninguna duda de eso. Bruxismo es una consecuencia de algo que no funciona. También en el mundo hay una gran confusión entre ATM y esto, sistema craneofacial. El sistema craneofacial es un sistema muy complejo. Y todo el mundo también lo mismo se simplifica y se dice ATM. ¿Qué es ATM? Nada. Yo soy especialista en ATM, yo soy especialista en el dedo gordo, pulgar. Me ocupo del dedo pulgar, no tiene sentido. El dedo pulgar está en la mano está agarrada al antebrazo y de ahí al cuerpo. No puedo ser especialista en el dedo pulgar. Como lo mismo, no puedo ser especialista en la ATM. El sistema cráneo-facial y la ATM son una sola cosa. La ATM es parte, no está ahí aislada. Gran concepto equivocado. Nosotros no lo tenemos en la escuela, espero que los que estudian conmigo no lo tengan. Ese concepto. ATM está incorporada al sistema craneofacial, es parte del sistema craneofacial. Sistema craneofacial, lo sabemos, cráneo y fascia. Cráneo y sistema estomatognático, ¿verdad? Son los dos puntos forman sistema craneofacial. ATM, parte de ese sistema. Se puede ser especialista de la ATM, no existe eso.
Ese sistema craneofacial, cráneo y fascia, alberga dos partes importantes del cuerpo humano. Miren ustedes, el sistema nervioso central en el cráneo y el sistema somatognático. Ambos forman el sistema craneofacial. Lo mismo en la odontología cuando se habla de sistema estomatognático. Equivocado. Es un sistema craneofacial del cual el sistema estomatognático y la ATM forman parte. No se puede dividir. El sistema craneofacial es uno solo, que tiene dos partes, el cráneo y la cara. Cráneo, sistema nervioso central, aloja la parte más importante, la parte más importante de qué cosa, del organismo. Y la fascia, donde está el sistema estomatognático. Este sistema está compuesto de huesos, músculos, ligamentos, arterias, venas, nervios. Deben trabajar en armonía. Cuando se pierde la armonía, está la patología. Pero eso no solo en el sistema craneofacial, en el cuerpo. Un ejemplo comparativo de esto, ¿no? No existe un buen funcionamiento del sistema digestivo si el sistema hepático no funciona bien. Y tampoco ambos pueden funcionar bien si como mal. Y ambos no pueden funcionar bien si el sistema renal no funciona. Entonces el cuerpo es, lo sabemos, ¿no? Es un universo que debe funcionar en armonía, sin interferir uno con ellos. Y no hay que perder nunca nosotros en la RMP, nunca este tipo de concepto. Y entonces vamos a ver, he hecho un pequeño resumen de lo que es el sistema craneofacial pequeño, es mucho más complejo, ¿saben? El sistema craneofacial. No estoy aquí a explicarles lo que es el sistema craneofacial, pero sí qué es el bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Ustedes verán ahí que la presentación está en dos idiomas, porque este curso es para dos idiomas, para inglés y para español. Entonces, haciendo la presentación sola, se ahorra tiempo también, ¿verdad? Una de las cosas que tenemos que tener en cuenta todos es la postura mandibular. La odontología de eso vive inmersa en eso, ¿verdad? Lo sabemos, nosotros somos odontólogos. Vivimos hace años buscando relación céntrica. Relación céntrica es postura mandibular. La buscamos y no sabemos por qué. Porque nos han enseñado que hay que buscarla para construir los dientes. ¿Pero por qué hay que buscarla? Porque los cambios de presión, los cambios de postura mandibular, cuando cambia la postura mandibular, aumenta la presión intraarticular. Ustedes saben muy bien, si no lo saben, lo recordamos, que la articulación temporomandibular resiste hasta un límite, obviamente, la tracción y se enferma con la presión. Entonces, esa articulación, lo hemos estudiado todo, ¿verdad? Tiene receptores de muchos tipos. Los más importantes, los retroarticulares. ¿Por qué los retroarticulares? Porque en esta zona retroarticular, aquí, entra toda la inervación, la vida de la TEM. Esa zona tiene dos partes, se lo recuerdan, me hacen un poco de anatomía. La parte retroarticular superior y la parte retroarticular inferior. La retroarticular superior está unida, ese ligamento bilaminar posterior, tiene dos, por eso se llama bilaminar. La parte alta está insertada en el disco y es la encargada de, lo cierra, de recapturar el disco. La apertura relaja
permite que el disco avance y cuando cierra la boca el paciente, recaptura. Por eso es importante que tenga un buen tono ese ligamento. Muchas veces la laxitud del ligamento genera patología en ese disco. Y la parte baja, aquí, es donde entra todo el paquete vasculo nervioso del ATM. ¿Qué es el paquete vasculo nervioso? La vida del ATM. Si nosotros comprimimos la articulación, por ejemplo, saben bien ustedes que la parte más traumática es la retroposición. Si yo voy atrás, comprimo esa zona, y en esa zona hay aquí los receptores más importantes del ATM. Rápida reacción, receptores al dolor y no adaptables. Porque si se adaptan, se enferma. Y de ahí que sucede, parte una alarma. ¿A quién? Al sistema nervioso central. Alarma al sistema nervioso central que dice, ahí está pasando algo. ¿Y qué hay entonces? Una respuesta. Vamos a ver la respuesta. No acepta presión en esa zona. Por eso los receptores más importantes están en esa zona. Cuando la presión aumenta, el sistema nervioso central tiene una maldita respuesta. Los dientes están ahí. Están bloqueando la mandíbula en una posición traumática. ¿Qué dice nuestro sistema nervioso central? Una defensa atávica, es decir, innata. Peligro, destruyamos los dientes. Bruxismo. Eso es el bruxismo. Es un mecanismo de defensa, ni más ni menos. Muy mala defensa. El sistema nervioso central sabe que esa posición no debe estar ahí. La oclusión dentaria la bloquea. ¿Qué hay que hacer? Romper los dientes. No piensa. El sistema nervioso central actúa. La máquina. El sistema nervioso central es una máquina. Pues entre la filosofía del espíritu, la mente, etc. El sistema nervioso central es una máquina preparada para no hacernos morir. Para vivir y no hacernos morir. Si hay algo que hay mal, ¡pum!, reacciono. Tengo respuestas inmediatas para defenderme de ese sistema. Y acá es el bruxismo. Me como los dientes. Porque ahí hay peligro. Miren qué fácil. Si uno razona de esa forma. Si aún. Miren, razonen sobre esto. Porque es la base del RMP. Postura mandibular equivocada, bloqueada por los dientes, alarma, bruxismo. ¿Qué hace esa defensa? Es una defensa malísima. Porque se instala un mecanismo tan negativo que no se para más. ¿Por qué? Porque me como los dientes, bajo la dimensión vertical, comprimo más la articulación, más alarma. Se sigue el bruxismo. Ese bruxismo, como sabemos, genera hiperactividad local, que pues después crónicamente, poco a poco, genera hiperactividad general. ¿En qué mecanismo innato tan mal? ¿No? Cambios de postura mandibular, no olvidárselo nunca, peligro. Por eso, bruxismo. ¿Y qué es bruxismo? Si yo tengo aquí un candado que bloquea, ¿qué hago? Rechino. Rechino los dientes para eliminar ese candado, simple. El concepto no es complicado, es simple. Rechino para eliminar y después genera una patología. Defensa irracional, peligrosa, que crónicamente va a afectar indudablemente todo el cuerpo. ¿Eso qué provoca?
el bruxismo? Un efecto dominó. Porque del alto al bajo empieza a haber hiperactividad de músculos, etcétera, etcétera, genera dolor crónico y a la fin lesiones, pero se autoalimenta porque después no se para eso. Imaginémonos si llegamos a los dentistas y al bruxista le ponemos cerámica, ¿no? Arriba del cirrón, se dice, ¿no? Porque pensamos que con la cerámica no se rompen más los dientes, ¿no? Hiperactividad muscular. Después de los 40 años promedio, se pierde la adaptación y ahí se ve los primeros síntomas. Antes pasa inadvertido, pasa, yo digo que es un enemigo invisible, ¿no? Porque no hay tantos síntomas, pero a través de los 40 años, donde se pierden los compensos, ahí se ve la patología que a veces es difícil de revertir. Otro error enorme en el ámbito no odontológico, porque nosotros los odontólogos transmitimos a las otras ciencias de la salud el problema también, ¿eh? Les creamos el mismo error. El bruxismo, todos dicen, es causado por estrés. Equivocado. El bruxismo no es causado por estrés. Como vimos, es un elemento defensivo. Obviamente, si esto es crónico, en la patología postural, y a la larga causa estrés. Pero no es causado por el estrés. ¿Cómo es el mecanismo? Cambio de postura mandibular, miren qué círculo, que se va haciendo. Cambio de postura mandibular, aumento de presión en la TM, alarma, bruxismo. Y ahí, hiperactividad, abrasión, círculo, esto es un círculo que no se para más. Sistema cibernético cerrado que si no lo paramos nosotros, no se para más. Lo cual, ¿qué hace? Que aumente aún más la presión intraauricular, más alarma y más bruxismo. Qué simple que es, visto desde este punto de vista, un candado oclusal que bloquea una posición equivocada y que por liberar la mandíbula genera ese caos. Pero nosotros tenemos también un bruxismo fisiológico, ese es el bruxismo patológico. Un adulto, el bruxismo es patológico. El bruxismo fisiológico, ¿no?, es en el joven. En crecimiento, el bruxismo es fisiológico. Otro error de concepto de los pediatras, los médicos y los odontopediatras. Niño que bruxa está enfermo. Mentira. Es el niño que no bruxa está enfermo. ¿Por qué bruxa el niño? Ya tendríamos que hablar de una clase de filogenética. Vamos a hacer una de las lecciones de filogenética, pero el niño tiene que bruxar para modelar y hacer crecer el sistema estomatognático, crear las guías, cambiar los dientes, modelar la articulación. Y el bruxismo, eso se estudió en Francia, el profesor Roll de Francia, de Marsella, estudió que bruxismo estimula la hipófisis, la hormona de crecimiento. Entonces hay un bruxismo fisiológico, que ¿cuándo se transforma en patológico? Cuando ese bruxismo tiene trabas en el niño, si no puede bruxar libre. Ahí es catastrófico. ¿Por qué? Porque altera el crecimiento y genera mucha hiperactividad que no va bien. Pero si hay libertad, es fisiológico. Por eso, nosotros cuando vemos trabas, ¿qué hacemos? Ortopedia, ¿verdad? Ortopedia, craneofacial, miofuncional y postural. Esa es la terapia. El bruxismo en edad de crecimiento es fisiológico, pero no tiene que tener trabas. Si tiene trabas, no es más fisiológico. El niño va a bruxar,
Por eso el regulador, lo saben bien lo que hacen ortopedia conmigo, que estimula el bruxismo, pero teniendo un plano liso, lo estimula en forma libre y estimula el crecimiento. Disciplina, lo sabemos, ortopedia, cráneo, facial, miofuncional, postural. Que eliminando el trauma alto, ¿qué hace? Relaja cadenas musculares, relajando cadenas musculares, equilibra la postura. Por eso la ortopedia nuestra se dice miofuncional y postural. Y en este niño con una escoliosis, ¿cómo empezó a mejorar la escoliosis? Vamos a ver algunos tratamientos, y después discutimos sobre esto. Después abrimos las preguntas y respuestas. Si tienen preguntas, prepárense. Casos clínicos. En el bruxismo, como en todo tratamiento de la ATM, ustedes lo saben muy bien. Primera cosa, desprogramar. Equilibrar y luego reprogramar. Y después construir los dientes. Caso de... Perdón. Ahí funciona mal el... Aquí está. Hiperactividad. Hiperactividad ocular. Patología postural. Está funcionando medio mal las animaciones. Bueno, un bloqueo total. Un bloqueo total. Faltan guías. Esto produce bruxismo. La mandíbula está también mal, pero también hay que acordarse que la falta de guías de áreas funcionales también provoca bruxismo y alteración de las áreas funcionales. Esa patología genera mucha hiperactividad postural, cadenas musculares y patología postural. Eso es importante tenerlo en cuenta. Prótesis. Rehabilitación, eso fue una desprogramación. Ese paciente se lo protegió y nada más porque era un paciente que tenía una mandíbula muy grande y demás, no se podían hacer otras cosas. Prótesis. ¿Qué se hace en prótesis? Una mordida cubierta, se testa, se desprograma primero, se testa la altura, se reprograma, un reprogramador hizo la reprogramación, rehabilitación protésica. Pero cuando llegamos aquí, no va a haber recidivas. ¿Por qué? Porque hay equilibrios entre sistema craneofacial y sistema estomatognático. Nosotros empezamos a trabajar aquí, normalmente. A ojo, alzamos la dimensión vertical y construimos. Y después nos asombramos porque se rompen las prótesis. ¿Sí? ¿Qué es programar primero? Buscar altura. Aquí se construyó un reprogramador. Aquí se desprogramó con un bed. Aquí se construyó un reprogramador. Luego la rehabilitación protésica. Ese paciente no ha recibido. Les cuento la historia de este paciente ahora, para que entiendan a veces por qué hay que controlar a los pacientes. Así estaba, miren aquí, 14 kilos de sobrecarga, un baricentro tremendamente inestable, mucha oscilación lateral, eso estaba comprimiendo el canal auditivo y estaba generando pérdidas de equilibrio. Y así terminó. Todo verde, buen baricentro, buen trazado de baricentro, una buena rehabilitación. ¿Qué pasó con este paciente? Este paciente fue un paciente hace muchos años, se la cuento como anécdota para que ustedes se den cuenta y también avisen a sus pacientes. Este paciente vino controlado una vez al año
por aproximadamente 12 años. 12 años, una vez al año. El paciente tenía una pierna corta, una real pierna corta. Estaba corregida con un zapato, un calzado, una pierna corta de mucho, de mucho tamaño. Entonces llevaba un calzado, un zapato con alza permanente. Después de 12 o 13 años, no me recuerdo, 12 o 13º, viene con una corona rota. ¿Qué pasó? Que se rompió la corona. Se me rompió la corona. Este paciente estaba sin protección, Esta era la protección. No tenía ni velo protectivo ni nada. Esta era su protección. 12, 13 años anduvo perfecto. A los 13 años se le rompió una corona. ¿Qué pasó? No tengo idea, me dice el doctor, no tengo idea qué pasó. ¿Qué hiciste de tu vida? ¿Algún cambio? ¿Alimentación? Yo siempre le pregunto a los pacientes, ¿alimentación? Y se puso a pensar, ¿no? Nada, fui al ortopédico. ¿Y qué pasó? Sí, me cambió el alza del zapato. Pero te he dicho toda la vida, que cuando hagas un cambio, vengas inmediatamente. Cambiando el alza del zapato, aumentando, o disminuyendo, no me acuerdo. Cadenas musculares ascendientes, de contacto molar lo destrozó. Por eso el control una vez al año y decirle al paciente, cada vez que cambies algo de tu cuerpo, ven a controlarte. Pero si hubiera venido, a lo mejor veíamos el precontacto, se eliminaba el precontacto y terminado, para que aprendan, control. Y una vez al año, pero regular el paciente, una vez al año, a controlarse. Otro paciente que también con bruxismo patológico. Esa situación generó todo ese caos, incluso, ¿no? Bloqueo, falta de guía, falta de oclusión, pérdida de dimensión vertical y más tenemos, más hablamos, ¿no? Si uno no tiene que empezar ahí, se desprograma, se reequilibra lo que se puede ir al fisio, al osteópata, lo que sea, se reprograma, se busca la altura perfecta y luego se reconstruye. Bruxismo total, destruido, rehabilitado. Esto es lo más importante. Postura. De 5 kilos, como bajó la sobrecarga. No hay ningún rojo, este lado, y el baricentro centrado totalmente. En la edad de ese paciente, esto es éxito total. Pérdida de dimensión vertical. Lo mismo aquí. De nuestro caso, no solo de ortodoncia, ortopedia, para que vean también la rehabilitación protésica. Bueno, antes me divertía hacer rehabilitación protésica, ahora no tengo tiempo. Un paciente con pérdida de dimensión vertical. Uno dice, le alzo la dimensión vertical. Ojímetro. Bueno, este paciente se lo desprogramó. Miren ustedes qué gran pérdida. Era dimensión vertical. Tiene dimensión vertical inferior. A este paciente se lo desprogramó y se buscó la altura. Ustedes saben bien que lo que buscamos nosotros es la dimensión vertical neuromuscular postural. Sea en prótesis, en ortopedia, ortodoncia. Cuando lo obtuvimos, nos dimos cuenta de algo. Los que estudian conmigo siempre se lo digo, proteger en la dimensión vertical neuromuscular. Esto fue fácil hacerlo. Van a ver un truco para poder hacer eso. Rehabilitación total, con una pérdida de implantes, mala prótesis, que le hacen implantes, le ponen adelante y atrás no ponen nada, ¿no? Genial, ¿eh? Total, lo que se ve en la pantalla, atrás no se ve, ¿no? Todo lo que muestra el paciente. Desprogramamos, reprogramamos, construimos y protegimos en forma permanente. Miren cómo se puede hacer esto. ¿Por qué permanente? Porque la dimensión vertical neuromuscular era más grande, más alta que la dimensión vertical anatómica.
Entonces había que proteger. Ustedes saben, cuando sucede eso, construimos un reprogramador para hacer eso, ¿verdad? Cuando cae dentro, en total. ¿Cómo hacíamos eso? En forma permanente. Fácil. Dimensión vertical, prótesis total, nueva prótesis inferior, y en la parte posterior agregamos el reprogramador. Y lo usaba permanente, comía con él. ¿Se acuerdan que a veces yo les digo que hay que usar permanentemente un reprogramador? Bueno, este es un caso. El reprogramador sobre la prótesis inferior. Prótesis superior, prótesis inferior, y miren la altura. Esta es la dimensión vertical, miren el espacio que hay. Y bueno, en este caso se pudo construir así. ¿Por qué? Porque hay prótesis de ambos lados, era muy fácil hacer eso. Muy simple. Bueno, otro caso para que aprendan a tener armas, a defenderse cuando toca un caso así. Antes y después. Gracias por haber estado aquí a los que han venido. Y vamos ahora a ver quién tiene preguntas. Si no hay preguntas, vamos a descansar, porque hay mucha gente. ¿Quién quiere levantar la mano primero? Le doy la voz. A ver. Veo que algunos llegaron antes, más tarde. ¿Hay alguna pregunta? Nada. ¿Y una pregunta? ¿Nadie levanta la mano? Hola. A ver, ¿quién levantó ahí la mano? Que no la vi. ¿Alguien levantó la mano? Giuseppe. Vamos a traducirla a Giuseppe. Espera, A ver si puoi aprire... ok. Puoi parlare adesso, Parla Giuseppe. Ciao a tutti, ¿Cómo va? intanto, ¿Cómo hola va, a Giuseppe? todos, Ciao. muy ¿Cómo te va? bien, muy bien, ¿Cómo está va? muy bien. ¿Qué pregunta? Dime. Le serate della RMP sono meglio della TV, sono eccezionali. Eso senz'altro. Bisognerebbe farle più spesso, però si deve lavorare anche. No? Esatto, dobbiamo lavorare. Che domanda, Giuseppe? No, vabbè, caso molto bello, molto interessante, quindi la dimensione verticale è fondamentale, abbiamo visto, per aiutare questo fenomeno che è il bruxismo, che molti pensano sia stress, in realtà è uno stress del sistema cranio-facciale, come sempre. In parola semplice, sì. Esatto. Sí. Ahora, con Giuseppe, lo voy a decir en español, sí, Giuseppe. Con Giuseppe es nuestro fisioterapista de Sicilia, ¿no? Estamos preparando, para completar este curso de bruxismo, una serie de videos de ayuda a este tratamiento, que son terapias de fisioterapia para el bruxismo. Va a ser un curso muy lindo, el que está preparando Giuseppe, ya lo vamos a lanzar dentro del poco, ¿no? Es Giuseppe che settimana prossima, se riesco, incominciamo a parlare dei video che mi hai mandato, per programare Assolutamente sì. È un complemento de la terapia odontologica, la rehabilitativa. Es una serie de masajes, de masoterapia para relajar músculos, para que podamos nosotros obtener una buena dimensión vertical neuromuscular y que dure en el tiempo. Ese es el objetivo, que un tratamiento dure en el tiempo, ¿no? ¿Qué otra pregunta? No hay nadie que pregunta nada, están todos dormidos. Nadie. Grazie Silverio. No, grazie Un a te. abbraccio grande. Grazie per stare sempre con noi. Grazie. Sempre. Ninguna pregunta, ninguna mano levantada. Nada, no tienen ganas de hablar hoy. Nada. Bueno, espero que les haya gustado la clase. Si no hay preguntas, lo dejo. Me hubiera gustado hacer algún debate, ¿no? Hablar entre nosotros. Pero bueno, no hay ganas del diálogo. Bueno, yo medio haragane últimamente, ustedes. Claudia, dime, Claudia, abre, a ver, México, abre el micrófono. A ver si lo puedes abrir, espera. Ya te permito ahí, abre tu micro. Abre el micrófono, si no, no te escucho. Ahora sí. ¿Cómo te va? Es que no podía. Bien, gracias. Oiga, doctor, bueno, muy interesante la clase. Y bueno, sí, el concepto que se platica del bruxismo, ¿no? Incluso ahora que mencionaba, ¿no? El origen, ¿cuál es el origen?
y mencionan mucho del bruxismo neurológico y bruxismo nocturno y bruxismo diurno. Entonces, bueno, eso sería como interesante, pues a lo mejor hay artículos acerca, a mí me llamó, cuando lo aprendimos, me llamó mucho la atención el hecho del bruxismo fisiológico en los niños, ¿no? Porque siempre los pediatras incluso, y los odontopediatras, ¿no? Y los dentistas dicen que el bruxismo, que los niños tienen bruxismo, ¿no? A la edad. Bueno, los niños tienen bruxismo, deben tener bruxismo. Pero como patológico. Claro. Lo mencionan como patológico, ¿no? Y tratan de quitarlo, ¿no? Entonces, claro, hay que identificar que no sea patológico, que sea efectivamente fisiológico. Es patológico cuando hay trabas en la oclusión. Si hay trabas en la oclusión, no es que es patológico. El niño va a bruxar sí o sí. No hay nada de elemento, no se puede evitar el bruxismo del niño, ¿no? Ese niño va a bruxar, ¿pero por qué? Yo después voy a preparar una clase muy linda, y que la he hecho en los másteres, pero la voy a hacer un día en el grupo acá de estudio, sobre filogenética de la erupción dentaria, de por qué bruxa un niño, ¿eh? Yo me voy a resumir en poco tiempo, ¿no? Si nosotros tenemos que modelar la articulación temporomandibular, y modelar la guía anterior, es decir, que la guía anterior tenga que sea coordinada con la articulación temporomandibular. No se nace así, se va modelando durante el crecimiento. Para que se modele hay que bruxar, si no, no se modela. Entonces el niño, uno de los bruxismos es ese, es bruxar adelante y atrás para modelar la articulación temporomandibular. Eso es fisiología. Pero para que los dientes anteriores entren en contacto, tienen que haber dos procesos fisiológicos. La erupción del primer molar permanente, que realza la dimensión vertical, entonces permite que no haya tanta interferencia de las cúspides de los dientes de leche, para permitir que los dientes anteriores entren en contacto y bruxen. Pero para que eso se produzca mejor todavía hay que destruir los dientes de leche. Entonces hay que aplanar los dientes de leche, y por eso se llaman dientes de leche, porque tienen poco calcio. ¿Para qué? Para que se aplanen y se vaya a generar esa guía anterior que va a modelar la articulación temporomandibular. Pero a su vez, el bruxismo estimula la glándula hipófisis. Yo a ver si encuentro el artículo del profesor Roll. Yo lo tenía por ahí perdido, lo estudié en el año 87. Vamos a ver si lo encuentro otra vez hace muchos años, no es de ahora que se descubrió, ¿eh? Hicieron una investigación con monos, ¿eh? En Marsella, en el que trauma, ¿no? Que ponían a la hipófisis, estudiaban la hipófisis, estudiaban un estudio de sangre, la hormona de crecimiento, a un mono, y lo hacían bruxar, le provocaban bruxismo. Entonces, ¿qué descubrió? Que cada vez que bruxaba el mono pequeñito, estimulaba la hipófisis y aumentaba la hormona de crecimiento. Ya eso solo debe darse por bueno ¿por qué bruxan, no? Pero si bruxa, el niño bruxa para eso, para estimular. Ustedes que hacen ortopedia habrán visto con el regulador cómo el niño que bruxa sobre el regulador estimula, cambia los dientes antes. ¿Por qué? Porque estimula también el proceso de crecimiento de ¿qué cosa? Del proceso alveolar. Ese bruxismo fisiológico estimula el crecimiento del proceso alveolar y el recambio dentario de los dientes. Entonces es un proceso totalmente fisiológico. Después hay otra cosa, bueno, yo aquí no lo puse en la presentación, que son las parafunciones, que se confunde con bruxismo. Las parafunciones, ¿qué son? Cuando uno deglute, ¿no? Deglute, manda, traga saliva, en ese momento se hace en un promedio el ser humano de 3000 veces. Solo en ese momento durante el día van en contacto los dientes. Trago saliva y van en contacto. Cuando comemos no van en contacto los dientes, está el bolo alimenticio en el medio. No entran en contacto. Entran en contacto en la deglutición. Durante la deglutición se testa si hay interferencias oclusales. ¿Dónde? En las áreas funcionales. Y de noche, el sistema nervioso central, antes de instaurar el bruxismo, el sistema nervioso central no es tonto, ¿eh? Dice, ¿por qué voy a gastar energía si no sirve?
Cuando cierra la boca, para funciones. Empieza a hacer un pequeño movimiento en las áreas funcionales. Por eso se llaman parafunciones. Yo me di cuenta durante el día que había interferencias, con las parafunciones voy a testar si hay interferencias. Y si las encuentra, instauro el bruxismo. Ese es el concepto. Bruxismo patológico, parafunciones, bruxismo fisiológico. Pero ¿qué sucede? Eso crónicamente produce estrés. El estrés no es el bruxismo. ¿Tú tienes una suegra o no? Sí. Seguro. ¿Es una buena suegra? Sí, Bueno, después de 20 años ya, doctor. Bueno, entonces no te puedo hacer ejemplo, ¿no? Porque cuando uno tiene una suegra que es media hincha, ¿no? Que es joroba, la quiere matar, ¿verdad? Entonces dice, ¿cómo la quiere matar? Dice, ¡te mato! Y aprieta los dientes. Sí. No bruxa. El estrés es apretar los dientes. Descarga energía. Eso es apretar. Entonces, bruxismo, parafunción, apretar y bruxismo fisiológico. El mecanismo es siempre poner en contacto los dientes, ¿verdad? Pero son todas cosas distintas. El estrés es apretar, no es bruxar. Obviamente, después de tanto estrés, yo te quiero ver a ti, si tu suegra te molesta todos los días, después de 4 o 5 años te da estrés, ¿verdad? Claro. Pero no es que la suegra produce estrés, es el hinchar de la suegra que produce estrés después de 4 o 5 años. Lo decimos lo mismo, Y digo la suegra, porque mi suegra en paz descanse era una santa, ¿no? La madre de mi esposa era mejor que mi madre, pero a veces hay suegras que son un poco, en general, por eso pongo el ejemplo de la suegra, pero el estrés es apretar. Parafunción es testar. Bruxismo es eliminar. Y en el niño, bruxismo es eliminar fisiológicamente, libremente, para estimular el crecimiento. Ese es el concepto, ¿no? Ese es el concepto. Yo le voy a hacer unos ustedes tienen ahí en el canal nuestro una playlist muy linda que yo estoy haciendo. Yo voy a hacer una playlist sobre el bruxismo, para que la gente se informe, ¿sabes? Porque muchos pacientes no saben. Yo voy a estructurar unos videos, 3, 4 videos sobre el bruxismo, ¿sabes? Pero con palabras pobres para los pacientes. Una vez eso se lo tiene que explicar al paciente, al pediatra. Cuando va y mire, dice, doctor, mire ahí que ahí se va a enterar por qué, no tiene que hablar, ¿sabes? Porque el pediatra los pediatras, como todo en la medicina, se cambió todo el sistema diagnóstico, ¿no? El pediatra, en vez de controlar si crece, si tiene la cintura pélvica, torácica bien, debería controlar cómo están los dientes, no lo controla. Y se va al dentista, el dentista también lo sabe, pero el odontopediatra no lo controla, tampoco el odontopediatra. Entonces ese sistema craneofacial crece inauditamente desastrado. Entonces, todo esto debería ser un lenguaje común de médicos. El médico de familia debe entender esto. Porque él es el primero que ve al niño, lo va a nacer. El médico pediatra, el odontopediatra y principalmente el ortodoncista que pone brackets a 6 años. Es una aberración. Si uno entiende esto, no pondría nunca brackets a los 6 años. Nunca. El que entiende esto se da cuenta que no es momento fisiológico para poner brackets a los 6 años. Es una locura. Pero como no se entiende esto, y lo importante es tener el diente recto, porque la mamá quiere que el nene no tenga los dientes torcidos. Entonces, estos van a ser sistemas de playlist que voy a hacer para información de pacientes, porque es importante esto, para que el paciente también se defienda de poner brackets a los 6 años, ¿no? Así que esto lo voy a poner en nuestra aplicación, para que ustedes lo condividan con los pacientes mismos, para que ellos se informen, ¿no? ¿Qué otra pregunta? Ninguna. Doctor, y ojalá que encontrara el estudio para que nos lo pueda compartir, esto de la hormona de crecimiento. A mí me llamó mucho la atención. Voy a ver si encuentro la investigación del profesor Roll. Debería estar por ahí, en internet. En esa época no había tanto YouTube, en esa época. Pero bueno, puede ser que haya dejado algo Roll en YouTube. Si la encuentro, voy a compartir. Es una cosa importante esa. Pero importante es también la lógica del porqué de esto. Porque un niño, ¿qué sentido tiene tener un diente de leche tan blando? No debería tener sentido, ¿verdad? Podríamos haber puesto en la naturaleza, podría haber puesto diente de leche, no de leche, diente permanente más chiquitos. ¿Por qué no lo puso? Pero esmalte es duro.
Entonces no se hubiera bracionado, ¿no? Hubiera sido catastrófico. La naturaleza es la fisiología es muy lógica, pero no se la estudia más, ¿no? No, si yo lo encuentro, se lo voy a compartir, por supuesto que sí. Bueno, gracias, doctor. De Muy nada, bonita Claudia, clase. un abrazo. ¿Qué otra pregunta? Nada más, no dialogamos hoy, estamos medios callados, cansados están, ¿sí? Bueno, pues si no hay pregunta, nos vamos a descansar. ¿Qué les parece? ¿Sí? Bueno, pues espero que les haya sido útil principalmente la clase, ¿eh? Y que nos veamos en la próxima clase. Les voy a decir después en los grupos cuándo va a ser la próxima clase de discusión de casos. Entonces, ¿ok? Bueno, un abrazo grande a todos. Espero que haya sido útil esta clase para todos, que la hayan disfrutado. Y pues nos veremos en la próxima clase. Chao a todos. Hasta la próxima sesión de casos clínicos en la RNP. Adiós a todos.